Last 3 minutes. Pinakaano kasi namin kasi ituloy lang kami sa dalawa. Alter. Riva, water again plus sound check. Water again plus sound check 1, 5, 6, 4, 5, 10. What's up, Dilaw? What's up? And welcome back sa AOS. Salamat naman at nakapag-jam kami ni Zef sa inyo. Yung bago nyo, yung kanta nyo na ano, Janice. Oh, okay. Janice. Grabe yung hugot feels. Pero guys, can you tell us about more sa bagong single nyo? Bago siya, tapos kanta namin siya. Yes. Yes! Sana. Yes! Talaga? Siyempre. Bro, any upcoming gigs ng Bandang Dilaw or shows? Follow us on our Facebook page and Instagram to keep be updated. Yes. Yes! Salamat Dilaw! Balik kayo ha! Balik kayo sa AOS! Let's go! Ito naman! Susunod naman ang pambatong biritaan ng Ayos Barkada. Freedom is up next dito sa All Out Sunday! Okay, picture, bilis. Virgil,